Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Yes. Yes. Sister Wanga. I'm so happy and I was supposed to fully. What's up to my say? I was doing so. I've said, my sister. That's why I'm going to Nabela. You know, food and Galata Pichok. Because of my sister, I'm here. Yes. Wow. Tomano, Panomo Mukamashoka Bano. And so I think so good Jani, Paubade one, how we must obey Washibani. Jamben my heart. Chibani cha MCB ndishi mods. Tose go ya tundi mods. Mpira ground makala mods. Dr. Jagwera. Defend my players. Wina wakalapa. Sitingaka nike kupira nchilo limodzi ngati ma players. Le ifeyo tukudzipereka ineso. Ndiwena utenga ya kupangiri. Wazi nzanga amene malimbana nawo. Chifukwa nawo so ali ndi upangiri umene ndilibe. Magandi delena na chali ndi upangiri umene ndilibe. Tikagwira ntchito pamodzi. Palibe chotilephe. Ile ngakale naima kuti ndiye semwai koma nazo kuti president bwana sobwe azimaiti abase somwai mwai umene watu wakumpoto and wasa kumpoto they are so excited kuona kuti watu ali mu presidency ndeno sitingalepera kuti gwire chilo limodzi baja madziwa timagwirizana kwambiri ababa I will support her and 100%. Natokoza kwambiri ulemekeze. Makonda bangisa misonkhano kwena ndibene mubitiriza. Kodi misonkhano ijatu. Misonkhano ije si aine. Misonkhano ije limabanga president wa chigoli. Nabawona ndichakwera. Ndeti bangire kuti awine 50+1. Sitingasiye. Natokoza kwambiri. Oteka pano ndemo kana ndi mayi walomu. Yes. Natokoza kwambiri. The friends abu zonse ndi mutakuona amene mukuona pakanema mutakuona kuti azikhale ngoma komanso Mike Catherine Godani Hara kuyimika chala kuonesa kuti ayi zili bwino. Ndavutana nawo tilipo. Mulipo. Nditu. Natokoza kwambiri. Thank you so much.